Sontu Larmar ajol sotru honna? Ba Sontu Larmar bottoman obosthan ba prekkapot, tar bobissot hi ejer, siyen mo bektigoto motadorshottun mor je chinta shokti age, mor je ekkan bhabona age, siyen prokash gorongotte. Sontu Larmar ajol sotru ba tar potonor karon ikkunu jiyen oi dareye, siyen bele manje judi mone goronde oi Sontu Larmar sotru UPDF, Sontu Larmar sotru tar somalochok, Sontu Larmar sotru ami, ba Sontu Larmar sotru hi nang hoide bad bagi onnanno dolun, iyen sompurno bhul dharona. Ei Parbotto Chottogramo manuchchune judi mone goronde oi Sontu Larmar sotru tar bipokko dol, moteyo noi. Sontu Larmar ajol sotru olode tar ancholik porisodor chairman-or khomota, tar dirgho 30 bojoror hi nang hoide sorkaror montritto khomota, te goto tin doshok dhurinei je ancholik porisodot je hajar hajar koti tenga bacei toyon, ba sei hajar hajar koti tenga loi je tar bhog bilas, tar je bilasbohul jibon japon, ebong siyenoi tar ikkunu sotru oi dareye. Ar mor bektigoto motamot onusare hoide, mor chinta shokti hoide, Sontu Larma ar sei khopporottun, sei khomotattun, te ar sei padottun te ar bar oi no paribo ar. Ekdige do te sei khomotattun bar oi no paribo, te olode ikkunu just Pakistanor ISI-or ebong Bangladesh sorkaror DGFI-or senabahinir, hi hom, ikko daba helar gutir moto hi nang hoide te beboharito obo. Ar te hi nang hoide Parbotto Chottogramor jidukko ami hi nang hoide jatisotta agi, siguno idu te bilen oi thebo, iyen iye oi jiyegoi, confirm oi jiyegoi. Siyen olode ei, tumi bekkune hobor po, jara jara analysis goror Parbotto Chattogram ninei, tara hobor pebak ba tara bujibak. Ei Parbotto Chattogram Bandarban upojelat ar Arakan state-or hi nang hoide je poristiti toiri oye, siyen ekoi obosta. Te siyot je game solibo, siyen bekkune hobor padon. Ar siyettun siyot ajol je hatiyarbo Pakistane ebong Bangladeje jibere hatiyar ijebe bebohar gorer, sibere olode Sontu Larma. Ar Sontu Larma judi tara hoda no sunede oi, Pakistanor hoda, Bangladesh goyenda songstha DGFI ar senabahinir hoda judi Sontu Larma no sunede oi, tahole Sontu Larma te je hono karone tara je hono ekkan hi nang hoide bele, ei hi nang hoide durnitir obijoge ortho atmosat kimba khomotar opobebohar, bibinno hajar hajar karon age hi nang hoide Sontu Larmare greptar guribar, tare jelot borebar, siyen deginei hi nang hoide Sontu Larmare greptar guribak. Sontu Larmar ar Bangladesh sorkar, Pakistanor ISI-or hi nang hoide, iye, theng liyana, Bangladesh sorkaror golami gorana sara ar hono upai nei, upai nei. Sutorang ei muhutte Sontu Larma obode Parbotto Chottogramor sobcheye boro sotrubo. Tumi ekkana guri poristiti en jodi porjobekkon gurile tumi hobor peba. Ek, mui tomare hoi dong. Tumi hoyto already news cover-ot, iye, breaking news-ot dekko. Ei muhutte tinjon Pakistani ISI hi nang hoide intelligence officer Bangladeshot ecchon. Sigun ei muhutte hi nang hoide Bandarbanot, ei Cox's Bazar, Ramu elakat something hono ekkan army cantonment-ot agon di. Poristitiyan porjobekkon gotton. Tumi bekkune hobor po, ei Bandarbanot hi nang hoide Thanchi, Ruma, Alikodom, Nakkingsuri ei elakanit hi nang hoide dokhol gotton. Sinit hi nang hoide Rohingya gunore bore dibak, sostro group banei dibak ebong Arakan Army-r biruddhe juddho guribatte. Tumi siyen already pede pede oi jiyegoi, open secret. Te senotte tara goto hille hi nang hoide ek dui dino age hoite hi nang hoide army gune already sini obhijan suru gocchon. Dorpakor hi nang hoide jaga dokhol guri dena, iye, sini already suru gocchon, tumi already hobor po. Te ikkunu olode Sontu group-or hi nang hoide tar bobissot hi? Tar hi hona, tar hi nang hoide hi bikolpo age tar? Tar hono bikolpo age? Hono bikolpo nei. Indi olode hi nang hoide army gunor hodai ebong hi nang hoide ei je tar ancholik porisodor khomota, tar oi je ancholik porisodor je koti koti tengar budget rokka guribatte jene je tar indi Narisuri, Gallomon hi nang hoide, UPDF-oi hi nang hoide tothakothito dhormo juddho gora porer. Te ikkunu do obosta khub gurutor tar. Na parer odhikar andolon guribatte, odhikarotte andolon guribatte, na parer sasok gostittun hi nang hoide, padottun nigiliye paribatte, nigiliye batte, hono kichchu sombhob noi ar tar. Te ikkunu je ama Parbotto Chattogram soho je Arakan State-ot hi nang hoide je ekkan ei prostuti hi nang hoide suru oye ba bobissotedi suru obatte jar, siyen doi hi nang hoide te emon bhabe kontasa oi pocche, sittun te do nigiliye no paribo, bar bar hongor mui. Ditiyo olode te ikkunu Yunus sorkaror, Pakistan sorkaror ISI-or je hi nang hoide guti oinei heler Sontu Babu ba Sontu Larma, siyen bobissotedi je ekdom korun obosta oi ejer, tumi bekkune ei itihasor hi nang hoide sakki oba. Ei goto major 18, mottun moron nei, thik exactly date-to hoi no parongor, sorry, hi 17 tarik, 18 tarik hi 19 tarigor moddhe Rohingya gunore hi nang hoide tara sostro iye don. Hi nang hoide bonduk don, tar pore hi nang hoide training deya suru gocchon mor mote. Te sigunor hi obo? Sigune Rohingya, Arakan Army-chuno juddho guribak, ama Parbotto Chattogram jaga dokhol gurinei. Te Sontu Larma nirobe sini sojjo guri par. Ei je Parbotto Chattogramor jaga dokholor, tar pore hi nang hoide Parbotto Chattogramottun hi nang hoide amar ei Bharot birodhi obosthan toiri or, Parbotto Chattogramottun hi nang hoide ei bhu rajnitik prekkhapote biruddhe against-e jar, Parbotto amar ostitto songkotor moddhe porer, kintu Sontu Larma hissu hoi no parer. Je jagat hi nang hoide Sontu Larma bego main netabu, je jagat hi nang hoide te niti nirdharokko, te asole sini hissu hoi no parer. Karon te sorkaro policy-ttun bar oi no parer te. Te judi ikkunu se sorkaro policy-ttun bar oi di oi, oi bar bar je hodagan hongor, te olode hi nang hoide iye oi jebogoi, arrest oi jebogoi, bondi oi jebogoi te sorkaro idu. Te sutorang Parbotto Chottogramot ba Parbotto Chottogramar amar ostitto rokkai je sutrubo ei muhurte dariye, judiyo ba manje manong ar no manong, iyen mui bekti Sontu Larmar biruddhe no hongor, iyen tar je siddhanto, siyen olode ekku Parbotto Chottogramor sutru oi dariye. Te Sontu Larmar je siddhantogan loye, tar je motadorshogan, siyen puro Parbotto Chottogramor birodhi ei muhurte. Je jagat hi nang hoide amar hi nang hoide okko oine hi nang hoide sasok gostir biruddhe konton ruke darana dorkar. Se jagat te hi nang hoide Bangladesh sorkar, Pakistano agency oine, ei ISI-or hi nang hoide agency oine ham gorer. Te iyen puro amar Parbotto Chottogramor ostittor sattor poriponti, ar hi nang hoide, hi hom, puro bhu rajnitigor biruddhe. Te amar je poristiti iyen ikkunu amattun bujo puribo, siyen olode ei okko oinei hi nang hoide ei obokkoyanor biruddhe ruke darana. Je somosto manuchun, elite ho kimba susil somaj ho, jigun gonnomanno bektiborgo, mui mone no gorong hi nang hoide amattun olor guri thana ar usit obo. Haron ami judi ei sujukkanot kimba ei poristitiyanot judi olor guri theji oi, ba ei poristitiyanot je amar je ekkan obokkoy ejer, amar je ekkan boyaboho iye ejer, poristiti ejer, ami judi ei jinissan judi ei boyaboho poristitiyan judi mokabela guri no pari, ami judi shokti judi orjon, iye guri no pari, protirokka bebosta judi guri no pari de oi, defense guri no pari de oi nijore, toile ami sej oi jebongoi. Ar judi ei je hi nang hoide, Bangladesh border, orthat Bandarban border ar hi nang hoide Rakhine border, Burma borderor moddhe je ekkan hi nang hoide antorjatik hi nang hoide lorai suru or, siyot bile bana iyen hono Rohingya ar hi nang hoide ei Arakan Army juddho noi. Iyen obode Bharot Pakistan juddho. Tar pore se loge aro bichchor pora shoktir, shokti sot juddho solibo. Te ei juddhoganot Parbotto Chottogramor sangadik guri effect poribo. Ekdige jendekke guri ami biddosto obong, Bar bar ami siyen hi nang hoide hono lega legir maddhome, talk show-r maddhome ami siyen manjo idu prokash gurir. Sei loge biddosto obar loge loge bhoyaboho poristiti loge amar ekkan hi nang hoide ei amar jador mukti, amar odhikar, amar bhumi rokka ba bhumi iye amar je jaga jomin hi nang hoide madi uddhar gorana se sujukkano age. Te bar bar ami je campaign an gurir, ei je bhu rajnitik geopolitics an hi nang hoide toiri oye, iyot je besi hi nang hoide mada hele pare, je besi buddhi hele pare, te iyot tigi thebo. Ebong te iyot win obo, te joyi obo. Te amattun ei muhutte dorkar obode amar brain helana, chinte gorana, ar hi nang hoide ei je bhu rajniti geopolitics anot jattun win obar hoda, se win an amattun o puribode. Te jehetu Sontu Larma daitto thenei, khomota thenei, te jehetu se chintegan no gorer, te jehetu ei hi nang hoide ei sujukko no lor, te jehetu ei bhu rajnitikkan side no gorer, te jehetu ama jatiyo sattogan, ama parbotto Chottogram, ami jidukko jati sotta agi, siguno sattogan jehetu te sinte no gorer. Sutorang amattun dorkar obode amar nijo pokkottun iyen, ei, iye, sinte gorana. Te ami senotte hi nang hoide jara jara ei deeply ham gotton Parbotto Chottogramotte ama odhikarotte, Sontu Larma no goilleyo aro bohut manuj agon, ei hi nang hoide, sinte guriye. Tara sinte gotton. Ta mui sadharon jonota, iye, sushil somaj totha progotisil ebong hi nang hoide satro somaj ebong hi nang hoide ei young generation-o pogunore, nuo toppagunore mui hobar sembe, tumi ei hamanot uje ejana dorkar. Iyot ei je Sontu Larma kimba onnanno netagune, sattolobi netagune iyenot ham gottak noi. Ta ama bobissottan amattun toiri gora puribo. Ama bobissottan, amar ostittogan amattun hi nang hoide protect gora puribo. Te ikkunu ejo somoy age, tumi ei jogoi, tumi hi nang hoide ei iyenot uddogi o, iyenot samil o, ami hi nang hoide amar jador ostitto rokka guri ebong je bhu rajnitiyan toiri oye, je politics an toiri oye, ami je hono ekjone do win obo, ami sei win an jeno ami oi, sei joyan jeno ami lab guri. Iyen olode hoda. Te mui besi lamba suguron no hom. Tumi ekka guri bisoyan khubi gobir gurinei sinde goccho. Bishes guri torun somajjore mui je hodagan hobar sang, ekdige bar bar hongor, ekdige jemon amar bhoyaboho poristiti, se arek dige olode hi nang hoide golden opportunity. Iyen ole hombe, iyen honei mui sej gurim. Dhonnobad, ju ju, patturu turu bekkunore.